mama amene chithunzi chawo tikuchiona chikusewera pasikini patopo pamene tiyankhula pano ndekuti atapidwa ndi polisi ya neno ali mchiloposi mwawo kumeneko after ndekuti atavulaza M2 kapena kuti chibwezi cha munawo kenabe nkumaza titafotokozani bwinobwino moti nkhani zake zikuyenda bwanji china chilika chenicheni chani ayendetho adona amenewo nkhani yake ndi imeneyo ali mchiloposi cha polisi kumeneko kuneno iwo of course zina lawo ndi a Grace Samuel zaka zawo zakubadwa ndi 33 andiso kumuzi kwawo ndi komweko kuneno pamudzi umene umaziwika zona kuti dambe pa mfumu yakulu dambe ndipo tengani nkhanizo mmene zikuyendera kunena zona kuti mama amene wakhala ali pa banja kwa nthawi itali ndi amunawo komano mkupita kwa nthawi anamba kukayikira kuti amunawo akuchita ubwezi wa mseri ndi mzimayi wina yemweno mwamuna wake ali ku dziko la South Africa komano akunena zona kuti mama amenewa anakhala akudikira nthawi yoti azapeze umboni ogwirika bwinobwino kuti pa nthawi imene azampanga confront mayi ameneyo azakhale zonena kuti ali ndi ma backing points akamaka nkhani yokhuzana ndi umboni umenewo ndipo tengani mmene nkhanizo zikuyendera kunena zona kuti mama amenewa anayamba kupanga track foni ya munawo kuti apeze mauthenga amene amakhala kulumikizana ndi MG2 yo kuzafika no pamene anapeza zoti masiku apitawo kandidzana limeneyo kandidzulo anazapeza no conversation imeneyo inali ya pakati pa amunawo komanso mayi ameneyo yemwe tikuti mwamuna wake ali ku dziko la South Africa ndipo tengani mmene nkhanizo zikuyendera kuti message anali kukhuzana ndi zachikondi makamaka amene zimayendera kuchipinda awiriwo akakumana komanso mmene mpira umamenyedwera akakumana awiriwo zimene zitu akuti zinakuyisa kwambiri mama amenewa ndipo sanagwire mtima anaganiza njira yoti ampange trick mkazi nzawoyo kuti no mpakana apeze njira yonena kuti akumane naye ndi cholinga choti amulange asiyetu kuyenda ndi amunawo ndeno zimaoneka zona kuti pozindikira zona kuti amuimbire pogwisa ntchito lamiya yake kapena kuti foni yake ndi kuti zinezovuta mkazi nzake amenewo sanakatha kukumana naye komanso mwina anakatha kusempha zichewa mkazi yonso osakumana naye nawo posatira izi njira yake yomwe anagwisa ntchito ndikulumiza naye mkazi nzakeyo pogwisa ntchito foni ya mwinake omwewo ndeka ya bambo anabonda chotani kusiya foniyo komano zikuona kuti pa nthawi imene amapanga zimenezo nzimayi amene amatumiza mauthenga akulumikizana ndi mkazi mzakeyo bambo anali pafupi pakhomo pomwepo kati kuti amacheza ndi anzawo kazi nakhala motani komano foni anayisiya timadziwa kale kuti masiku ano anthu foni amayika password kapena kuti lock makamaka kwa azibambo amene amakhala kuchita mchitidwe osaweruzika ngati umene mchitidwe wachimasomaso amakhala akubisira akazi awo kapena kuti achikondi awo password imeneyo pofuna kuti asazindikire zinsinsi zimene amakhala kuchita kuseriku ndimene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera ndeka yadona amenewo anapeza access ya password imeneyo ndi mauthenga amenewo anamutumiziratu mkazi nzawoyo message ngati ya bambo ndi amamuwuza zonena kuti afike ku nyumba kwawo azacheze kumeneko chifukwa chonena kuti akazi awo achokapo apita kumuzi kuti mpaka wachoka makoswe atase ndi mkazi nzakeyo posazindikira zonena kuti unali msampha anamwemweteratu kuti apa ndi kuti zabwinobwino ndikupita kumeneko tikacheza bwinobwino monga amene timachitira nthawi zina tikazona titakumana posatira izi mayi Grace Samuel anakonzeka pozindikira zona kuti nzawo chakubwera apano ndi nthawi yoti ndimufafante komanso ndimulange zoti asiye kupanga ubwezi wa mseri ndi amuna anga pasinotu zinapeza zoti mkazi nzawoyo anafika ku nyumba atangofika ndi kuti anafikira manja mwa adona ndipo tengera kuti amunawo anali pafupi nayambatu ngati kuchita zokambirana pamenepo ndipo tengera kuti amunawo anali pafupi after mkaziyo atafika kusamvana kunabuka pamenepo ndeto panali chindewu chosowa oleresa atitha kuonanso chithunzi chimene chikusewera pasikini pathopo adona ake ndi kuti ndamene anali kuti akandika usati masewera inali ndewu yosowa oleresa abambo oto ndamene athamangira kuleresa pamenepo komanso anthu ena akufuna kwabwino anathamangira kuzaleresa ndewu imeneyo komano mayi Grace Samuel posagwira mtima anathamangiratu mnyumba kandi mu kitchen komweno kunali madzi amoto angotengatu madzi amenewo kunthira mkazi nzawoyo moti pamene tiyankhula pano ali mulopsa ali ku chipatala chachikulu chakumeneko kuneno kumene akulandira thandizo la zaumoyo kumeneko nkhanitu zovuta kwambiri posatira zimenezi kunapezeka zonena kuti nkhani inakatoledwa ku polisi ndi apolisi inathamangira kumeneko katengatu mayi Grace Samuel pavunga muchitoposi mwawo kumeneno akupanga ma process kuti no apite nawo kubwalo la milandu akayankhe mlandu kumene anapala mufulaza mkazi nzawo ndipo oyankhulira polisi yakumeneko kuneno amene watondi a Rebecca Msoliza asimikiza zonena kuti mayi Samuel ali muchiposi mwawo akapanga finalize china chiyonse ndi kuti akhala kupita nawo kubwalo la milandu kumene akayankhe mlandu ovulaza munthu zomwe zosempana ndi malamulo a dziko potenganso ndi section 19 eja imene imafotokoza zonena kuti ndi mlandu ovulaza munthu nzako kapena kumupanga expose ku torture ya mtundu wina uliwonse ayi mmene nkhani zake nimene zikuyendera nkhani za mabanja izi zovuta kwambiri azibambo osagwira mtima zoti ndi akazi pakhomo timapezanso zonena kuti ndi MG2 enanso MG3 enanso MG4 zimenezo ndithu anthu akupanga zimene zomweno somehow it's wrong ono potengeranso ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana ena ndithu zikhulupiriro zawo zimapasa mwayi kuti no atha kukhala ndi ma MG
apo pano ena ndizoti ndizosalotedwa polengaso ndi zikhulupiriro zimenezo pano bola pamakumbukira kusamalaso MG1 amakafa amene ndimene nkhani zake zimakhala zikuyenera. Ena amapeza zoti akukanika kusamala MG1 basi noto amapeza zoti akupita ku MG2. Penanso ena amakhala zona kuti ali ndi ma resources bwinobwino akumupasa MG1 ma resources okwanira bwinobwino pano chifukwa choti MG1 osakuzisamalira amapeza zoti akumuthawa kupita kukasaka MG2. Zimenezo ndithu zimachitika ma society maso kwa azibambo amene tili kuziwa South Africa khanetu ndi zimene zititsitsa bwinobwino kuti azimayi aja amene timasiya kumuzi ku Malawi kumene kulo sangokhala nkhani zake ndi zimenezi amafunanso kuthandizidwa osati kuthandizidwa nkhani yokhuza ndi zachuma kuwathandiza kumagawo ena zotsatira zake ndi zimenezi. Of akazi ena ndi olimba mtima amakhala ndithu kupirira bwinobwino mano ena ndi kuti zimavuta kupirira ngakhale zona kuti ma resources ali nawo kuti mamuna amapanga support bwinobwino komano amakanika kupirira potengeranso ndi nature amene makhalira nthawi zina tikathamanga tizikumbukiranso kasuzumira kumusi kuti mwina ngati kuli ma issues ena akati zitha kuwapanga soti popewa to zinthu ngati zimezi. Otherwise nkhani zake ndi mmene zikuyendera makusanso zoti mwene maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section mulemekeza maganizo anzathu.